Akka, mbeɛd 10 snin di lɣerba, Lexḍer Sennan, aɣennay meɛrufen s tuɣac-is ḥlawen, yuɣal-d ar tmurt-is, ar wedrar-is. Wid t-iḥemmlen usan-d s lketṛa akken ad t-id-mlilen deg uxxam n yedles Mulud At Mɛemmer n Tizi Wezzu, ilmend n temlilit i d-ittheggi Sliman Belḥaret kul ccher, iwumi qqaren Parole aux artistes. Neḥḍer i temlilit-akini, newwi-awen-id ttṣawer ɣef kra n wayen d-yenna Lexḍer Sennan d wayen d-yecna, neḍmeɛ ttṣawer-akini ad awen-ɛeǧbent. Akken tebɣuḍ teffɣeḍ, akken tebɣuḍ twaliḍ, ulameɛna ur ilaq ara ad yettu bnadem ansi d-iɛedda, ur ilaq ara ad nettu nekkni d Leqbayel. Ilaq ad teqqim l'originalité-nni-nneɣ, justement. Ilaq ad teqqim teqbaylit-nni-nneɣ. Tizlit-agi, la chanson Agadar-iw. Din i tt-txedmeḍ, ma? Di Fransa i tt-xedmeɣ. Amek ar ttɛeddint akk les images, xaṭer wa, bac Alors, je rejoins akka i d-tenniḍ. Xas ruḥ ɣer Fransa, meɛna ur sɛiḍ i iɛerqen. Alors, teddiḍ ad tt-id-tessired. Adrar aṭas. Tiniḍ din i yi-teɣli. Igad yefhem lmeɛna-s, ad akk-id-sellmen fell-i. Ur d-iyi-tɛerreq tansa. Akken yebɣu ibɛed i tmuɣli. Wi wten deg-i semmeḥeɣ-as. D ameɣbun werɛad yuki. Adrar-iw, adrar-iw, dinna i sɛeddaɣ temẓi. Ma yella akka gar-awen, entre famille, wala ara mačči akken ad d-rniɣ deg uxxam-nneɣ. Txuṣṣeḍ-iyi ay adrar, d tasa d wul i k-id-yudren. Cedhaɣ inurar tuzzar, tagersa n zel lemwaɛen. Cedhaɣ tamegra igar, tigedrin timẓin irden. Cedhaɣ tarbut ad tt-nigar, zzit tazart ɛzizen. Adrar-iw, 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 adrar-iw. Mmektaɣ-d tiliwa-nneɣ, i ntekkes ccyaḍ ma neffud. Mmektaɣ-d tacemmaɛt-nneɣ, tiḥnayin d-ǧǧan lejdud. Timɣarin imɣaren-nneɣ, ay ilmeẓyen d akeǧǧud, wamma tiḥdayin-nneɣ, rnunt di tmeddurt afud. Mmektaɣ-d cctawi-nneɣ, Ddexxan yetteffeɣ-d di lqermud, tiɣerɣert takka n uzwa, dduḥ agrud yettmurud. Adrar-iw, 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 adrar-iw. Wid i d-yecfan i zzman-ik, tisyar teddunt s waman, ččuren akk ikufan-ik, smid tacnint ajilban. Anda llant tewrasin-ik, tuqda ufexxar d iẓeḍwan, izlan tiwiziwin-ik, aḥṣan ɛeddan wussan. Icenga qesden-k-id zik, geddac d ajgu i yerẓan. Zznezla thudd ixxamen-ik, d lmarraw-ik nnejlan. Adrar-iw, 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 adrar-iw. Ur sɛiɣ wi iɣucc wul-iw, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, am ticki ara d-tafeḍ amdan yesnerna, yeɣra, yeffeɣ, en fin de compte, yettu-yas lxir i teqbaylit-nni-ines, yettseḍḥi ad d-yehder s teqbaylit-is, neɣ yettseḍḥi ad d-yini nekk d aqbayli. Annect-agi nekkini yettɣiḍ-iyi lḥal aṭas, aṭas. Alors, wagi d ṛṛay-iw kan, ulameɛna diɣ d tiɣri akk i Yimaziɣen-nneɣ anda ma llan, awufan a Ṛebbi, anda nruḥ, ad nqader peut-être la société-nni deg nettɛici, ad nqader tamurt-nni deg nella, parce que akken yebɣu yili lḥal, di tmurt n medden ay telliḍ, ulameɛna ur ilaq ara ad tessetḥiḍ s teqbaylit-ik, ad tessetḥiḍ s laṣel-ik. Akk win ixeddmen lmeǧhud-ines, tazmert-is, i wakken ad yesnerni di ccan n teqbaylit, mreḥba yis. Lameɛna awufan a Ṛebbi, ur ilaq ara kan ad neskiddib ɣef yiman-nneɣ. Ilaq tidet kan i d tidet, yiwet n teqbaylit kan i yellan, tban. Tura ma fiḥel ma nezzi-d akk amar i wedrar, timerẓiwt neɣ aya, neɣ aya, timerẓiwt-agi mačči n wass-a. Lameɛna awufan a Ṛebbi, lḥemdullah, llan yergazen i izemren ad refden ccan n teqbaylit, u daɣen ilaq, am akken i d-nniɣ di tazwara, ilaq ad namen. Ilaq ad nḥemmel taqbaylit-agi-nneɣ seg wul. Même nezmer ad nečč yis aɣrum, même nezmer ad nessexdem kra n tɣawsiwin d tiqendert i wakken ad nezger, ad naweḍ anda nebɣa, umeɛna awufan a Ṛebbi, ur neskiddibet ara kan ɣef yiman-nneɣ, ad namen belli d nekkni i d Leqbayel, ulac aqbayli nniḍen ad d-yasen ad yemmel i uqbayli taqbaylit amek tetteddu. Tout simplement. Voilà. Timlilit akini, ḥeḍren deg-s diɣenni les comédiens i d-ileɛben i la série-nni i d-yesɛeddayen i Remḍan, Dda Meẓyan, gar-asen Rẓiqa, Meqqran, akked Yidir, akken yewweḍ-d mbeɛd diɣenni Xaled, mlalen-d ula d nutni, fkan-as udem lɛali i temlilit akini, seqwa, wwin-d yid-sen nnecraḥa, taḍsa d nnecraḥa-nni i nettwali deg Wagi kan yazul. Ɛla kulli ḥal. Netta i d-isawlen. Isawel-iyi-d comme par hasard. Ɣef 4 n tmeddit. La walu, la ixemmem fell-i parce que leɛbeɣ yid-s deg yiwen n lfilm, Tiziri. Azaylal, voilà. Leɛbeɣ yid-s anda akken ukreɣ ṣṣak, ɣur-wet ṣṣak-nkent. Ukreɣ ṣṣak i yiwet. Donc leɛbeɣ-as dinna, parce que Lezzayer. Tekker-d di Lezzayer. C'est pour ça. Ncallah ad teṭṭseḍ dagi di la C'est pour ça. Non, voilà. Je suis très, voilà, je suis très fier. Je suis kabyle. Tban l'accent-ik, mais yelha ad nerbeḥ daɣen imdanen akka am kenwi, ad d-uɣalen ar teqbaylit. Ḥwaǧen daɣen ssinima s teqbaylit. Wallah, zik, ça fait pas longtemps hedreɣ s teqbaylit, avant ur ssineɣ ara. Ça fait une année et demie, xedmeɣ un effort, un grand effort, inchallah, s teqbaylit. Malgré tout, tura cassé, mal placé, mais je suis toujours à bosser pour réussir. Ah, j'ai les sous, mais ça va, ça va. Inchallah. Ṣaḥit a Yidir. Mon rêve, c'est qu'inchallah, leɛbeɣ un grand rôle s teqbaylit, une histoire historique, par exemple, Massinissa, neɣ Yurda.